Maintenant, on va venir à l'affaire proprement dite. Vous avez dit hier que, au niveau de la Fondis, le colonel Tiègboro a tenté d'empêcher les leaders de progresser vers le stade, n'est-ce pas ? Wo hanki, on maakuno ɗo fendo ka Fondis, colonel Tiègboro o haɗuno leader ɓe ɓen taɓe yaw. O sakkoyi ɓe. Eey, ko non o waɗiri. O wi'ino Alhaji Cellou o, hita ɓe naatoy ka terrain. C'est comme ça, il a dit à Elhadj Cellou de ne pas aller rentrer au terrain. Si ɓe naatoy ton, haray moƴƴaa. S'il rentre là-bas, c'est pas bon. Après cette menace, est-ce que il a utilisé d'autres stratégies pour justement empêcher les manifestants de progresser ? Est-ce que si naa ko kambani on ton yaw kon, e o waɗuno goɗɗum kadi fii haɗugol on naatugol ka stade? Ɓaawo ɓe waddii ɗum ɗon, après o nannguno militanjo amen gooto, o ƴawni ka nder pick-up. Après ça, il avait pris un de nos militants, on l'a fait monter dans le pick-up. On tuma leader ɓe, ɓe wi'i, il faut que ɓe accita mo, puisque o waɗaa goɗɗum, ɓe nanngida mo hayre. Les leaders ont exigé à ce qu'on le relaxe parce que il n'a rien fait. On l'a même pas pris avec une pierre. Laati ɓe acciti mo. Après, il a été relaxé. Dites-moi, le fait d'embarquer, d'œuvrer par la stratégie jusqu'à tenter d'embarquer Cellou Dalein dans son véhicule n'était pas déjà dans l'optique de l'exfiltrer de la foule et de le faire disparaître. Ko ko ɓe etunoo ɗon haa ɓe faalaa jawnude Alhaji Sellu ka oto. Est-ce que hari naa ittugol ɓe ka jamaa ɗon mutina ɓe few? Ah, selon no feƴƴirnoo, hari ko non wa'i, puisque o noddu ɓe, o wi'i mo faalaa ɓe yiide. Yo ɓe ɓado, no woodi ko yewta ɓe. Après, ɓe ɓadondiri, o fiilii ɓe. Ɓe yaadi haa ka oto, après, Alhaji Sellu ƴawi ka barre de pied. Udditi baafal oto on. On tuma goreejo an wi'eteeɗo Wuri Balde on, ko ɗimmoojo an. O ari, o tawi Alhaji en ka dari, o inni, "Alhaji en, ko honɗun ɗon men e waɗde?" Alhaji en wi'i, "Wota hulu. Yahee en fottay ka terrain." O inni, "Alhaji en ŋuuray ŋatata, wota ŋuuru. Jippee ga." Kanko e Mamadou Juma Diallo, ɓe kuti Alhaji en, ɓe jippini ka leydi. Donc, la manière dont il a fait, ça explique ça, parce qu'il a appelé Elhadj comme il voulait le voir. Il a mis sa main autour de lui, il a employé jusque Elhadj, ils ont fait descendre la porte. Elhadj avait mis les pieds sur les marches pour rentrer dedans. Maintenant, mon ami dit, "Eh, Elhadj, qu'est-ce que vous êtes en train de faire ici?" Il dit, "Non, allez-y, on va se retrouver." Je dis, "Non, non, non, il faut pas être sûr de ce qu'on vous dit. Descendez." C'est en ce moment qu'on l'a fait descendre. Ça veut dire que c'est de cette manière-là, il voulait le faire. Donc, c'est après l'échec de sa tentative de l'exfiltrer de la foule qu'il est allé vous attendre au stade, oui ou non, à l'intérieur du stade. Ɓay o waawaali sortude Alhaji en ka jamaa ɗon, ɓe yahi ɓe habboyi on ka terrain, ne? Ɓaawo woni ɗun ɗo feƴƴi hakkunde maɓɓe, on tuma fuulu iwruɗo Hamdallahi on ari. Policier ɓen no fellude gaz. Après, ɗimmoojo makko goo inni, "Eh, mon capitaine, il y a un grand foule qui vient vers Hamdallahi." On tuma ɓe ƴetti otooji maɓɓe ɗe ɓe jippori ka Fondis ɗon, ɓe yaari ka corniche. Après ça, il y a une grande foule qui venait. Maintenant, les policiers, eux, tiraient en haut. Maintenant, quand ils ont vu la foule là, il y a un policier qui dit, "Hé, mon commandant, il y a une grande foule qui vient vers Hamdallahi." C'est en ce moment que, eux, ils se sont embarqués dans leur véhicule, ils ont bifurqué vers les corniches.